ketika Nabi lahir, bangsa Arab pada khususnya, yang saat itu disebut dengan zaman jahiliyah, kafir Quraisy pada khususnya, Nabi lahir, semua merasa gembira dengan kelahiran Nabi, luar biasa. Termasuk Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok, dan abu-abu lainnya. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Ittaqullah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wa dzakarallaha katsira. Al-ayah sadaqallahul aliyul azim wa ma'na wallahu a'lam bimuradih. Keluarga besar Bapak Haji Ohim Wiarsa yang kami hormati, keluarga besar Bapak Haji Acep Syuhatman yang kami hormati, tentunya para asatid atau asatidah, tokoh masyarakat, tokoh kepemerintahan, wabil khusus para panitia, juga keluarga besar DKM Mushola Ar-Rahim, tak ketinggalan pengatur waktu, penata acara, dan seluruh jamaah yang hadir pada saat ini. Mudah-mudahan kita semua senantiasa ada dalam rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Melalui pengajian rutin yang dikaitkan dengan peringatan Maulid Nabi, kita semua berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan kita, orang tua, guru, keluarga, saudara, juga tetangga, Allah sehatkan lahir dan batin. Apabila pada saat ini ada yang sedang tidak sehat, mudah-mudahan Allah sehatkan kembali. Allah hasilkan apa yang menjadi keinginan kita. Allah kabulkan apa yang menjadi hajat kita. Allah penuhi pula segala cita-cita kita. Kehidupan kita ada dalam keberkahan, rumah tangga kita sakinah, mawaddah, warohmah, juga amanah. Kita beserta generasi hingga yaumil qiyamah, Allah jadikan hamba-hamba Allah yang soleh dan solehah. Akhir kehidupan diberikan rizki husnul khotimah. Untuk yang telah mendahului kita, orang tua, mertua, guru, suami, istri, anak, menantu, cucu, saudara, tetangga yang sudah lama ataupun yang masih baru, wabil khusus yang memiliki jasa akan adanya sarana ibadah ini, mudah-mudahan Allah terima iman Islamnya, Allah terima segala amal kebaikannya, Allah maafkan segala kesalahannya, Allah terangkan dan leluasakan alam kuburnya, Allah jadikan alam kuburnya dari jannahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nas'alukal ijabatal mazkurah bibarakati kalamikal qadim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana, amin. Jamaah rahimakumullah, sebagaimana telah kita ketahui bahwa yang dikhitab, yang diberi tugas oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengabdi kepadanya bukan hanya manusia, tapi ada hamba Allah yang lainnya, yaitu yang bernama jin. Ibu kenal dengan jin? Di Bandung banyak, Jalan Cihamplas, di sana pabrik jin. Sebagaimana Allah firmankan, wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Tidaklah kami ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah. Malam ini kita semua taqarrub kepada Allah. Alhamdulillah, malam ini kita dibisakan ibadah oleh Allah melalui peringatan Maulid Nabi. Maka jangan heran kalau yang saat ini hadir bukan hanya kita sebagai manusia, tapi dari bangsa jin pun turut hadir. Dan sebagaimana telah saya katakan dahulu, bahwa ketika kita ngaji di dalam musola, di dalam masjid, di dalam majlis taklim, kalau jin itu hadirnya di luar. Bukan berarti yang di luar semuanya jin, bukan. Cuman kalau jin hadirnya suka di titik sagede. Jamaah rahimakumullah, malam ini kita memperingati. Kenapa sih setiap pengajian itu judulnya peringatan? Peringatan Maulid Nabi, peringatan Isra Mi'raj, peringatan tahun baru Hijriah, peringatan Nuzulul Quran, peringatan menyambut bulan suci Ramadan, peringatan. Ini kita mesti hafal, kita mesti ngerti bahwa kita ini adalah manusia biasa yang tak luput dari kesalahan dan lupa. Al-insanu mahalul khata wanis, manusia tempatnya salah, tempatnya lupa. Jadi wajar kalau terus-terusan kita diingat, karena mayoritas kita suka lupa. Sholat diingatkan dengan azan, pengajian diingatkan oleh pengatur waktu, penata acara. Jamaah sekalian, hari ini hari Jumat, tempat kita suka biasa diadakan pengajian. Wetan, kulon, kaler, kidul, luhur, handap hadir, karena ini waktu pengajian. Kalau tidak diingatkan seperti itu, kadang-kadang kita bertanya-tanya, jangan-jangan pengajian libur. Yes. Kalau pengajian libur itu yes, banyak yang bahagia. Kayak kita dulu waktu sekolah, kalau ada pengumuman sekolah libur, gembira nggak? Gembira. Maka sampai saat ini, kalau pengajian libur, kita sudah tua pun merasa penyakit budak kabawa nepi kakolot. Jamaah rahimakumullah, karena kita tempatnya lupa, karena kita tempatnya salah, kita terus diingatkan. Sadarlah kita. Sadar apa? Tempat kita itu hakikatnya tempat pelupa. Karena yang selalu ingat hanya Allah. Kita itu tempatnya salah dengan kebodohan-kebodohan yang kita miliki. Karena yang pintar itu hakikatnya hanya Allah. Di saat kita pintar, Allah yang memintarkan kita. Di saat kita ingat, Allah yang mengingatkan
Di saat kita sehat, Allah yang menyehatkan. Di saat kita kaya, Allah yang mengayakan kita. Maka mohon maaf, jangan sedikit pun ada perasaan dalam diri kita bahwa kita adalah orang yang merasa pintar. Sekali lagi, jangan kita memiliki bahwa kita menjadi orang yang merasa pintar. Karena kita nggak ada yang pintar. Kita pintar dipintarkan oleh Allah. Maka ulama memberikan nasihat kepada kita, janganlah kita merasa pintar, tapi harus pintar merasa. Halo? Harus pintar merasa. Kalau kita dicubit merasa sakit, maka jangan mencubit orang. Kalau kita dihina, kita merasa sakit, maka kita jangan. Kalau kita diejek sama orang merasa sakit, maka kita jangan. Itulah orang yang pintar merasa. Maka akan hebat seseorang ketika orang pintar merasa. Kalau dia merasa bodoh, maka dia tidak akan berhenti untuk belajar. Kalau dia merasa miskin, maka dia tidak akan berhenti untuk berusaha. Kalau dia merasa sakit, maka dia tidak akan berhenti untuk berobat. Kenapa demikian? Karena pandai merasa. Dari pandai kita pun ingat. Kita pun mesti ingat. Apa yang mesti kita ingat? Tugas pokok kita mengabdi, beribadah kepada Allah. Kalau kita merasa bodoh, jangan berhenti belajar. Dan ketika belajar tersebut, ingat niatnya adalah ibadah. Kalau kita merasa miskin, jangan berhenti berusaha. Ingat, berusaha niatnya ibadah. Kalau ketika kita sakit, terus berobat. Ingat, berobat niatnya ibadah. Karena apapun yang terjadi, akidah kita mutlak. Gak ada yang bisa membuat kaya, gak ada yang bisa membuat sehat, gak ada yang bisa membuat pintar kecuali Allah Subhanahu. Jangan salah tekad, jangan salah tekad. Banyak diantara kita yang masih salah tekad. Dengan berusaha bisa jadi kaya, dengan berobat bisa jadi dengan belajar bisa jadi jangan, itu salah tekad. Ingat sekali lagi, kullu syai'in sababa wa kullu syai'in hikmatun fahuwa minallah. Seluruh apapun bisa jadi sebab, seluruh apapun bisa jadi hikmah, namun ingat itu semua datangnya dari Allah. Itu jangan kita lupakan. Hadirin rahimakumullah, kembali kita sampaikan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita sama-sama diberikan kekuatan oleh Allah untuk bisa sama-sama memperingati kelahiran Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini rahmat luar biasa dari Allah kepada kita. Ini anugerah luar biasa dari Allah kepada kita. Ini kasih sayang Allah yang luar biasa kepada kita. Apa saya katakan? Ketika Nabi kita lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal yang disebut dengan tahun, karena pada waktu itu apa kejadian pada saat itu kebetulan pada saat Nabi lahir itu sedang terjadinya penyerangan rombongan gajah yang dipimpin oleh
Abrohah yang di hafal, ya kan? Tadi kita dengar anak-anak kita baca surat An-Nas sampai Al-Fil, alhamdulillah. Saya yakin anak-anaknya hafal, insya Allah ibu-ibunya lebih. Toh nggak bohong. Toh nggak bohong. Insya Allah. Kita kan Bu selalu bahagia dengan prestasi orang lain. Kita mah cukup bangga dengan prestasi orang lain. Allahu Rabbi. Jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah. Dan kita tentu selalu berharap kita lebih bertakwa, lebih iman, lebih soleh dan soleha sesuai dengan kehidupan kita, Kalau orang tuanya mantri, bapaknya pengen jadi, anak-anaknya pengen jadi dokter. Kalau anaknya bidan, ya, ibunya bidan, dibalik, eta kene, subhanallah, sarakah ibu-ibu mah, bidan ibu-ibu. Mak kita bapak-bapak, mak geningannya. Bu, wah alhamdulillah kita hadir semuanya sehat. Kok Ustadz tahu yang hadir semuanya sehat? Kelihatan. Lah kalau sakit mah nggak enak makan juga kan? Kita semua makan berarti kita sehat, alhamdulillah. Dan saya yakin ibu-ibu ataupun bapak-bapak yang hadir, makanan bukan tujuan. Semua kita hadir merasa gembira oleh Allah, kita diberkati Maulid Nabi. Kembali dulu tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin, tahun Gajah, tahun 570 Masehi. Nanti di gini kok sidahan sih nyanyi apa deh. Allahu Rabbi. Alhamdulillah. Dari tadi saya liatin jamaah yang hadir, udah minumannya tua, tambah sekarang es. Subhanallah, orang mah diberi kala paget tecan bolong-bolong acan aing rek kumaha nginum nggak coba. Cuman guru diteleg. balik deh. Ketika Nabi lahir, bangsa Arab pada khususnya yang saat itu disebut dengan zaman jahiliyah, kafir Quraisy pada khususnya, Nabi lahir, semua merasa gembira dengan kelahiran Nabi, luar biasa. Termasuk Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok, dan abu-abu lainnya. Waktu Nabi lahir mereka gembira, subhanallah. Maka kita pun saat ini, mari kita ciptakan kegembiraan kita dengan memperingati Maulid Nabi. Kenapa kita harus gembira? Dahsyat, luar biasa. Ibu tahu Abu Lahab? Ibu tahu Abu Lahab? Emang ketemu di mana? Bisa tahu Abu Lahab?
dari Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dihikayatkan dalam Al-Quran dalam surat Al-Lahab. Bu, Abu Lahab dalam riwayat yang tercantum dalam Al-Quran adalah salah satu umat Rasul, paman Rasul yang abadi dalam neraka, tidak akan Allah angkat dari api neraka. Nauzubillah. Tapi ada tapinya, Bu. Di dalam Al-Bar Janji dijelaskan. Itu Al-Bar Janji orang Andalusia, Bu. Ibu tahu Andalusia di mana? Bu, Andalusia di mana? Spanyol. Andalusia itu di Spanyol. Pernah ke Spanyol? Sarua. Dalam Al-Bar Janji dijelaskan, Abu Lahab adalah salah satu penghuni neraka yang abadi. Tetapi setiap hari Senin Allah kurangi siksaannya. Setiap datang hari Senin Allah kurangi siksaannya. Kenapa? Karena karena Abu Lahab salah seorang yang merasa gembira ketika dilahirkannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bukti kegembiraan Abu Lahab saat itu? Abu Lahab punya budak-budak belian. Saking gembiranya waktu Nabi lahir, budak beliannya dimerdekakan oleh Abu Lahab. Subhanallah. Itu luar biasa. Orang yang merasa gembira dengan kelahiran Nabi, walaupun jadi penghuni neraka, tetap Allah berikan keringanan setiap datang hari Senin. Karena hari Senin merupakan hari kelahiran Nabi. Tuh alhamdulillah saat ini kita bukti merasa gembira. Buktinya apa? Yang punya duit disumbangkan, yang punya makanan disumbangkan. Ini akibat kita merasa gembira. Yang punya waktu disumbangkan untuk hadir. Punya apapun datang dan menghadiri. Enggak punya apa-apapun ikut tetap menghadiri. Orang lain yang menyediakan makanan, kita bagian yang kan harus ada bagian-bagiannya kan? Ya kan? Dalam tugas kehidupan ada bagian-bagiannya. Suami tugasnya nyari duit, istri tugasnya ngabisin. Hebat, betul? Iya, kalau nggak dihabisin buat apa? Nanti nggak nyari lagi. Biarin suruh nyari terus kita bagian. Ngabisin di jalan yang diridhoi oleh Allah. Awas. Namun hati-hati. Jangan hanya sebatas merasa gembira dengan kelahiran Nabi. Jangan hanya sebatas merasa gembira dengan nanti kayak Abu Lahab. Nauzubillah. Jadi penghuni neraka. Kalau hanya sebatas dengan kelahiran. Bu, walaupun di neraka siksaannya dikurangi setiap hari Senin, kan kayak sebentar ya, Bu. Kalau ukuran dunia 7 hari itu sebentar.
kalau ukuran akhirat, satu hari itu perbandingannya hari dunia. Jadi menunggu pengurangannya itu sebanyak 3.500 tahun baru dikurang, 3.500 tahun baru dikurangi. Berat, Bu. Kita terhindar dari neraka. Bagaimana kita berusaha agar terhindar dari neraka? Ya jangan seperti Abu Lahab. Waktu Nabi lahir dia menolak. Nah kita kalau nggak ingin seperti Abu Lahab, Nabi lahir kita merasa gembira, buktinya kita sama-sama memperingati risalah Nabi sampai sama kita. Mohon kita jangan ditolak, mari kita terima, kalau bisa sami'na wa ata'na. Karena ketika sami'na wa ata'na, insya Allah hasilnya ghufranaka rabbana wa ilaikal masih. Bagaimana orang yang sami'na wa ata'na? Apa sih risalah Nabi? Nabi contoh terbaik untuk seluruh dunia, bahkan dunia akhirat. Siapapun bisa mengikuti jejak langkah Nabi. Tapi kenapa kita walaupun sering mempelajari akhlak Nabi, kita sering mempelajari aturan Nabi, kita sering mempelajari ilmu Nabi, kok kehidupan kita begitu kene? Halo? Ternyata kalau kita telaah yang salah satunya adalah tadi di muqaddimah dibacakan, a'udzubillah fi rasulillahi uswatun hasanah, yang insya Allah bahasa kitanya ya seluruh khusus umat manusia, contoh terbaik dalam diri Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Bagi siapapun yang dunia dan akhirat, depan Nabi. Dari dulu kita diberitahu bahwa kita harus benar-benar mencontoh kehidupan Nabi. Tapi subhanallah, sulit sekali contoh yang datang dari kasih yang menjadi kesalahan dalam diri kita. Ternyata ayat Al-Qur'annya berlanjut, liman kana yarjullaha, mencontoh kebaikan Nabi. Orang yang bisa mencontoh kemuliaan Nabi hanyalah orang-orang yang yarjullaha, orang-orang yang hanya mengharap keridhaan Allah Subhanahu. Orang yang tidak mengharap kebaikan Nabi. Tinggal kita tanya diri kita, adakah keinginan dalam diri kita untuk mendapatkan Allah, untuk mendapatkan Rahman Rahimnya Allah? Tanya hati kita, adakah keinginan dalam diri kita? Karena ketika ada keinginan dalam diri kita, aplikasi dalam kehidupan
Contoh, diri kita pengen makan, hati kita pengen makan, ya geus makan dewa nu dibahas. Kenapa demikian? Karena sudah dibagikan lagi makanan. Luar biasa. Allahu Rabbi, luar biasa. Ulama, Bu, jangan malu-malu, Bu. Makan minum di tempat peringatan Maulid Nabi jangan malu-malu. Jangan malu-malu. Kenapa? Ulama ada yang menjelaskan, orang yang memakan makanan di satu tempat yang di dalamnya diperingati tentang Maulid Nabi, insya Allah orang tersebut mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Pak, ibu-ibu mah sering ngadangu penjelasan kieu. Mantak pangterehna seep piring teh. Subhanallah. Cuman kita harus jadi orang pintar. Kita makannya aja dimaafkan oleh Allah dari berbagai macam kesalahan, apalagi kita yang memberi makan. Orang kudu mikir kadinya tuh. Ainu pinter mah. Urang lamun dibere atoh teu. Atoh, urang kudu leuwih atoh lamun bisa wah eta nu luar binasa mah eta. Urang mah ya. Subhanallah ya. Ya Allah Rabbi. Kadang-kadang saya merasa kasihan juga Pak Haji. Allah Rabbi. Suka merasa kasihan juga ya. Allah. Kan kadang-kadang ya ada yang datang ke rumah kita, ada yang nenek-nenek, ada yang kakek-kakek, ada juga yang masih ya gagah lahnya. Sok menta, sok karunya teh Bu. Ai dibere teh paling oge orang mere 500 perak dah. Mere teh gitu. Ieu mah urang, ibu-ibu mah insyaallah. Palingnya mere 500 perak. Honya masih si jalan. Sapoe 30 mah. 500 ge. Nu mawa karung tarigu aya tiluan. Nu mawa karung tarigu. Anu ngek aya. Anu tibang mawa salon doang aya. Tukang joget doang aya. Aya anu ukur cicing we ngajanteng. Can dibere macan mangkat aya. 30 urang mah aya. Kan gope-gope wae ge nya. Bulan gelis. Kan gope-gope wae ge eta teh. Ai sapoe mah. Jan ka warung eueuh. Sok geura. Aya nu menta ka urang ku urang dibere. Naon ngadoana? Mudah-mudahan Bapak sing sararehat sakeluarga. Bapak sing sarejekina, Bapak ibadah haji nu didoakeun teh nu mere we maneh mah teu didoakeun. Umur-umur mainna jadi tukang menta-menta. Halo? Urang mah ulah kitu lah. Sekarang kita menerima, besok kita yang insya itu tadi orang pin. Adakah dalam diri kita untuk mendapatkan rahmatnya Allah? Kalau ada keinginan dalam hati sanubari kita, insya Allah bisa teraplikasikan melalui hayang dahar suku ngalengkah karena rak piring, lengan nyokot piring, muka tudung saji, nyiuk kejo, sambal, lalap, asin, belewek. Sabab naon? Sabab dina hate aya kahayang. Ayeuna urang aya teu kahayang menang rahmatna Allah. Aya teu kahayang menang ridona Allah. Aya teu kahayang menang kaistimewaan ti Allah. Dina hate tanya na hate urang.
Sebab kadang-kadang nalika urang ngalakonan nu ngaranna ibadah siga nu nya itbaun nabi, siga nya nuturkeun nabi, tapi kereteg nu datang tina hate lain seja ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mantak salilana benang rahmat Allah, maka salilana moal bisa nuturkeun Rasulullah. Ulah. Entah kuring sok dicontohkeun gitu nya. Zaman kiwari ya geus deukeut naon? Geus deukeut kana pemilihan. Paneta nu hayang dipilih sok rajin datang ngarajinya. Henteu, geus beres pemilihan. Ngeusan ya. Urang mah atoh we dibere tiung anu dipake setengah jam kesangan di ambuhan bau. Alan guys. Awas hate urang na ye. Korek hayang naon? Lamun hayang rahmatna Allah, lamun hayang kadeudeuhna Allah, lamun hayang anugerah Allah, inget hate teu meunang boga paniatan anu sejen dina nalika urang ngalakonan naon anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ulah sembarangan dah. Ayeuna ibadah sanajan jenisna ibadah teu bisa naon, teu bisa sembarangan. Kudu nuturkeun Kangjeng Nabi. Nah hakikatna urang memperingati Maulid Nabi, memperingati dilahirkeunna Kangjeng Nabi bukan hanya sebatas mengingatkan diri kita bahwa Nabi lahir tanggal 12 Rabiul Awal. Bukan hanya sebatas mengingatkan kita bahwa Nabi itu lahir pada tahun gajah. Tidak sebatas itu. Tapi mengingatkan kita bagaimana ajaran-ajaran yang disampaikan oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena bentuk pengabdian tanpa mengikuti jejak langkah Nabi, bentuk ibadah tanpa mengikuti jejak langkah Nabi itu nol, Bu. Nggak ada faedahnya, nggak ada pahalanya, nggak ada istimewanya, terlebih untuk urusan akhirat. Maka dalam ibadah kepada Allah, apa sih jejak langkah Nabi ketika ibadah kepada Allah? Terumus dalam ajaran Islam. Dalam ajaran Islam memiliki 3 ilmu pokok yang harus kita pelajari sekaligus harus kita amalkan. Mana 3 ilmu pokok dalam ajaran Islam? 1 fikih, 2 tasawuf, 3 tauhid. Ini ajaran Islam yang dibawa Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita semua. Dan kita mesti iman, mesti percaya bima jaa, dengan sesuatu yang didatangkan oleh Rasul. Iman harus diaplikasikan melalui perbuatan. Maka ada bahasa ikrarun bil lisan, watiqodun bil jinan, terus watiqodun bil jinan, wa amalun bil arkan, wa itsbaun. Itu baru ya nu didatangkeun ku Kangjeng Nabi mah kabeh ge bener eueuh anu salah ngomong nama gitu, tapi pagaweanana teh sesuai jeung Kangjeng Nabi ya. Ngomong nama gitu, tapi patekadanana teh sesuai jeung Kangjeng Nabi nya gagal. Makanya contoh dalam ibadah sholat kudu bener naon, fikih, tasawuf, tauhid. Disebut bener teh sidik. Maka Nabi kasih sifat sidik, disebut sidik ibadah, sidik abudah. Tak iya Bu hakikatna Maulid Nabi mah
lain ukur naon, lain ukur nginget-nginget lahirna tanggal 12. Eta ge alus inget kadinya, tanda jelema cinta ke seseorang deh minimal orang apal biodata eta jalma. Mun ditanya ibu, salaki ibu lahir tanggal sabaraha? Eueun nu apal berarti teu bogoheun. Mang Saim lahir tanggal sabaraha Mang Saim? Sapaleun. Tanggal 34. Aya. Aduh, subhanallah, subhanallah. Ini nanti Maulid Nabi agar kita mengikuti jejak langkah Nabi. Nabi Siddiq, semua umat Islam mesti percaya bahwa Nabi itu Siddiq, dan kita umat itbaun Nabi harus mengikuti Siddiqnya Nabi. Yang jadi jelema bener ge moal doraka batur teu percaya ka urang moal doraka, tapi lamun teu percaya ka Kangjeng Nabi mah murtad. Tapi urang kudu berusaha bener nuturkeun seperti Kangjeng Nabi. Sidik ibadah, sidik ubudiyah, sidik abudah. Amun hese anu babari bahasana mah apal ilmu fikihna, apal ilmu tas bahasa arifin bisyariat, salikin lit toriko, daikin lil hakikat, atau bahasana rupa-rupa Bu. Pengalaman kerohanian eta ulama ketika menuju kepada Allah Ta'ala. Urang mah babari weh bener ilmu fikihna, bener ilmu tasawufna, bener ilmu tauhidna. Contoh salat urang teh kudu bener nuturkeun Rasul, sidik fikih, sidik tasawuf, sidik tauhid. Sidik fikih kumaha? Ibu sholat kudu sesuai jeung syarat sahna sholat. Itu babari kan? Babari. Jadi ta eta teh karak sidik ibadah ngaranna. Lamun urang prak-prakan sholatna sesuai jeung syarat sah sholat. Geus teu kudu ditanya aya sabaraha syarat sahna sholat, teu kudu ditanya. Geus teu kudu ditanya. Geus Arab apalna ulah seuri ceurik kudu nama ceurik. Sabab can apal ibadah acan nolak eta teh kana kedatanganna naon perkara nu didatangkeun ku Rasul. Nalika urang nolak kana perkara nu didatangkeun ku Rasul nepi ka kiwari can bisa-bisa, naon bedana urang jeung Abu Lahab? Halo, seuri wae dicaramnya galak ustad teh. Ai seuri deui urang mah jelema hebat. Begitu datang, kamu dihukum 2 kali dibacok. Tek dibacoknya orang mah seserian. Hebatnya berarti orang hebat. Yok Bu, iya tadi digulik sek terus. Kenapa? Agar kita tidak mengikuti jejak Abu Lahab yang hanya gembira ketika Nabi merasa gembira karena hanya menikmati Maulid Nabi, tapi harus mengikuti jejak langkah Nabi. Pertama, sholat itu kudu bener ilmu fikih disebut sidik ibadah. Anu bener ilmu fikih nanu kumaha
salat jeung alhamdulillah nu can apal ngaji deh. Tapi teu hariwang ya, teu hariwang dek. Pala linter dia mah ngajina. Maulid Nabi Mi'raj pinter langsung katalar. Ada ya Bu Kade, awas. 2 sidik ubudiyah. Ari sidik ubudiyah teh tasawuf. Naon maksudna? Patula patali tasawuf mah jeung hate li islahid domair, memeres urusan hate. Tadi urang keur ibadah anu sesuai jeung syarat sahna salat, hate urang sing naon, sing bersih, teu aya tujuan iwalti ibadah ka Gusti. Geus eta we heula gampangna eta we heulanan. Dina prak-prakan salatna keur awamul mukminin ye nu pangbabarina we heula. Pan lamun urang keur salat hate teh kudu bersih, tujuan karena Allah. Tapi ternyata dina pelaksanaan ibadah salat lolobana lain karena Allah, tapi keur naon? Keur jalan-jalan. Ya, keur jalan. Nah, untuk mengantisipasi eta bisaan cepiah euy mengantisipasi cenah. Minimal ya Bu, standarna jalma bener ubudiyah minimal standarna ketika orang sholat minimal hate orang inget orang eker helaanan gitu, helaanan orang keur sholat sadar hate orang eker sholat, insya Allah mau ngaprak ke mana-mana. Sabab lamun hate melong kana sholat moal aya pelongan anu sejen, ngan lamun hate melong kanu sejen moal aya inget kana sholat. Mandak begitu beres sholat kadang-kadang kamari gaya nu nanyakeun, Ustad naon ibu teh geus assalamualaikum sholat ibu teh sholat naon Bu? Sholat isya. Kan begitu geus beres salam ibu teh kakarak mikir tadi teh 3 rakaat apa 4 rakaat. Tanda naon? Tanda tidak konsentrasi karena sholat. Talamun urang geus di dinya engke naik deui ngamaknaan bacaan nu aya dina sholat, ke naik deui ngobrol engke teh urang teh jeung Allah teh. Sabab naon anu aya dina bacaan sholat teh eta teh obrolan urang jeung Gusti Allah. Ngobrol sing bisa ngobrol jeung Allah ai kitu model kumahanya urang pas maca Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamalta 'alal ladzina min qablina. Urang maca eta, urang apal kana artina eta, ngobrol urang jeung Allah. Wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ceuk teh urang teh Gusti abdi teh tong dipaparinan perkara anu abdi henteu kiat. Cenah abdi paparinan perkara naon wae ge pasihan abdi sareng kakiatanana. Mun ingat kana rezeki abdi pasihan rezeki jeung mahina. Abdi pasihan rezeki jeung berkahna. Ngobrol hate urang teh ngobrol. Sabab urang keur maca Quran, ai Quran naon? Kalamullah. Ai urang makannya maca Qurannya, bibir mah maca. Boro-boro ngobrol nanya. Kadang-kadang ada banana ge geus eueuh. Maca Quran cangkeul bari sila, bari emo.
bari emok cangkel bari cangegang urang segala rupa geus ada Allah lalaki onam bari cangegang makanya wadah Quran gede kieu Allahu Rabbi ayo bertahap minimal orang keur ngaji hate orang inget orang keur ngaji moal aprak-aprakan ngaji teh konsentrasi orang mah ngaji ningali nu kaluar hayang ningali batur berkatna dua hayang dua urang mah lomba luak liuk urang mah nya urang mah lomba luak liuk eta teh keur ngaji geus ningali nu ngajingjing deui dikaurangkeun lain dia ajar ayo kaitan jeung tauhid ari tauhid teh terehkeun we ari tauhid teh artina hiji we nya nunggal itu hiji teh lain hiji hitungan hiji nu bisa dibagi dua ari nunggal mah ari hiji mah bisa hiji tina dua bisa hiji dibagi dua kalau bisa dibagi-bagi mah lain keneh lain Allah jadi orang keur salat teh sing sidik naon sidik teh disolatkeun ku Allah karasa ruku teh dirukukeun ku Allah karasa sujud teh disujudkeun ku Allah pokona mah sakabeh rengkak nu ngarizkian Allah nu ngaberkahan Allah sagala-galana urang mah teu walakaya teu bisa naon-naon teu kitu nu ngaranna itbaun nabi nuturkeun nabi encan kitu mah encan kitu mah nya maulid nabi we terus ameh ngarti nepi ka kitu ke malam Jumaah hareup ge urang judulan deui naon maulid nabi terus unggal malam Jumaah judulan maulid nabi insyaallah mun di judulan maulid nabi nu hadirna leuwih loba dahareuna ge leuwih loba eta berkah ulanan urang mah berkah teh mau kitu we ulah nya urang mah berkah teh mau kitu we kitu nya ai berkah mah nurang ngaji teh beuki naik pengamalan beuki naik keimanan eta hakikatna berkah. Ini saja barangkali yang disampaikan pada malam ini. Kasihan ibu-ibu sudah pada cangkel, duduknya sudah ada yang nyanggeyeng sudah ada yang dengdek katanya. Waduh ampun ai duduk diuk ngaji rada lila mah sanajan budur gede ge asa peot itu kan komo anu mudah-mudahan Allah maparinan manfaat kirang langkung nasim kuring nyuhunkeun dihapunten sadaya kasayan jamaah sadaya kasayan donatur sadaya kasayan individu nu hadir ayeuna sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala tur janten kaberkahan kanikmatan dunia parat dugikeun ka alam akhirat. Hapunten sim kuring bilih aya bahasa cariosan nu kirang merenah kirang raos kana manah hapunten nu saageng-agengna. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammad
wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan naimin hamdas syakirin, hamda yuwafi ni'amah wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa mubarakan wa shifaan min kulli da' biwasilati mauludi nabiyyikal karim Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa khtim lana bi husnil khotimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabatal mazkurah bi barakati kalamikal qadim al-fatihah. Ainuh dinasyiratal mustaqim syiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.